One year ago, while driving through the mountains of Japan's Shikoku Island, I stumbled on a man living in an abandoned elementary school. His name was Yohei, or Yo-chan. And as you can imagine, I was understandably intrigued. I stopped for coffee and he asked me if I'd like to hang out for a day. I took him up on it. He shared his story with me and I, in turn, shared it with everybody else. The story of a man who cast off the shackles of his 9-to-5 in the city to live a life based in the simplicity of chasing his passions. A man who many see as quite possibly one of the most fortunate people on Earth. If you haven't watched that one yet, pause right here and go give that one a watch first. It'll give much needed context and hopefully make this video a lot more fun. But at the end of our very brief time together, there were still so many unanswered questions. Like, how did he live there? Was it expensive? What exactly is his job? How did kids get to a school that was buried in the mountains? In fact, why would there even be a school buried in the mountains to begin with? And the list goes on and on. So, I went back. Madison. これ何年目？もう7年目に突入だね。わあ、チーズ。チーズ。Now, one of my biggest questions right out of the gate, something I couldn't stop thinking about for the last year, was why? Why this location? Why was there a school buried in the middle of the mountains? This place is not what many would describe as easily accessible, even by car. The roads are narrow, there are almost no major towns nearby, at best a few houses and villages scattered in the nearby mountains. So why here? よくあるんだけど、そのね、いわゆるこう山の人たちがの子供たちが通う学校としてこう、まあ、ここだけじゃなくてこう点々といろんな山深いエリアに昔小学校とか、ね、学校施設が作られて、まあ、今みたいに車もねそんなになかったし、あの町まで降りて、ね、通学するみたいな、なんか、まあ、親が送り迎えするみたいなスタイルもなかったから、実際に通ってた人の話を聞いたりもしたんだけど、本当一山越えて二山越えて獣道を徒歩でうわーってこう、あの子供がよ、小学生が一人でテクテク山をこう歩いてきて、で通ってたらしい。そう。Looks like this road hasn't been used in a long time. Yeah. このこういう獣道、まさにもう草生い茂って、まあ季節によっていろんなあの状況になっとると思うんだけど、とにかくこういう険しい道を子供たちは山越えてテクテク歩いて学校にたどり着いてたっていうね。まあそれが時代とともにね、あの山のエリアの子供が少なくなって、もちろん使われなくなるっていうのが本当に、いやこのイヤバレーの中だけでも、あの何十箇所も実はあって、そのうちの一つがここみたいな。そう。 So how in the world does Yo-chan live here? Did he just rock up one day and call dibs really loudly? How is there even power to a once abandoned elementary school? And considering that he is hours round trip from the closest supermarket, how does he even get food? 食べ物はあのもう本当に山の中だから、もう本当に何もお店がなくて、もちろんレストランもない、まあ、ここはねフード提供してるけど、その外に気軽に食べに行けるところってあんまりなくて、でなんならスーパーマーケットまでもう3、40分かかるような、あのもう重い腰を上げていくような、あのそんな環境だから、本当にあの大量にローカルのスーパーマーケットに行って食材を買ってきて、あの自分で作る自炊をあのひたすらして、料理も好きだから、なんかもういろんなね、あの美味しいものを自分で作ってみたいな感じです。でやっぱりこういうね限界集落、あの山のエリアってそういうもう住んでないような空き家とか、あのまあ廃墟になったけどまだ使える要素が残ってる場所ってもう点々とあって、であの
空き家バンクっていうちゃんとしたシステムもあって、そういう人を探している人と提供したい人がこうマッチングできるようにっていう、なんかそういうシステムもありつつ、 でここの三好市っていうのはそういうのですごく積極的で相談も乗ってくれるしっていう中で、まあ、ここの廃校という場所もそのプロジェクトの一つとして、廃校利活用っていうちゃんとしたプロジェクトの中でそういうルールを設けて、でそれで運用してるっていう、なんかそういう、まあ、ちゃんとしたこう筋が通ってるシステムでやってて、例えばここの全体の場所、まあ、なんか体育館とか校庭正門入ってきてこうグラウンドが広がるんだけど、でここのグラウンドは地元のおじいちゃんおばあちゃんがグラウンドゴルフっていう、まあ、競技をちょいちょいこう普段遊んでるような、集まって遊んでっていう場所ですね。ここはもう今日も今ね、まさに今時間帯的に遊んでるんだけど、でたまにカンって音が聞こえるんだけど、その地元のおじいちゃんおばあちゃんたちがそういう風に普段は使ってて、でここが奥にあるのがシャワールームで、まあいろいろ今やってる途中なんだけど、こうちゃんとジムの空間を作ったりしようと思って、常にジムの道具は入れてたりしますね。まあ奥にクライミングのちょっとした遊べるものもあるんだけどでそのプロジェクトでマネージャーというかちゃんとした管理者で、住み込みでここので起こる全てのことを対応するっていう、なんかそういう責任も負ってて、でまあ地域の人と仲良くしながらここで発生する運用に関わる、まあ、電気代のコストとか設備のコストとかで、まあ、全てのここに関わるコストはもう自分で賄ってるというか、もちろんその運用のためにそこはちゃんとペイして、でも町の普通の家賃に比べたら、その空き家バンクとかに登録されてる空き家とか、まあここに関しても、もう全然安い。Cheap cost of living aside, from the cafe to the music studio and so much in between, Yochan's school is filled with music gear, coffee gear, and everything alike, most of which is not exactly cheap. Now, he does run the place as a hostel, but by his own admission, doesn't drive a lot of money from that side of things, and the only things I've ever actually seen him do are roast coffee,make coffee and play music. So the question hangs in the air of what exactly does he do for work? I asked him if he wouldn't mind sharing a bit of insight into how he can afford this lifestyle, and furthermore, with a school secluded in the mountains, does he worry at all about thieves or security? 今のライフスタイルをリアルに話すと、まあ、毎日香川っていう隣の県に通っていると。でその新しい拠点のコーヒースタンドがあって、でそこに通って、でも通いだから戻ってきてここで生活をしているとっていうスタイルは変わらずなんだけど、まあここで一日ね、週の何日かをここでゆっくり過ごして、でとにかく焙煎をし続けて、とにかくね豆が足んなくてね、自分の豆を気に入ってくれて、その焙煎豆をとにかくいろんなとこに卸したりで買ってもらったりでお店で消費したりっていうことをやってるから、焙煎師としてのやっぱり活動がメインになってて、今ライフスタイルとして、だからもうここが焙煎所だし、ハレテコーヒーロースタリーっていう名前もつけてるから、まあ、ここを中心に豆をどんどん焼いて、カフェは自分の雇ってるスタッフが回してくれてて、でまあその子らに全部ここのことをシェアして、で細かい、僕が割とこう大雑把な人間だから細かいケアとかしてくれるありがたい人がちゃんとここで働いてます。大きくはその2つで、でたまに外部の人を呼んでここを使ったイベント、そういうのもやってたり、まあ、あとはね、たびたび登場するスタジオの空間でレコーディングしたり、
タジオです。で、ここでサウンドのなんかクリエイティブな作業を日々してますね。ここってすごく、まあ、都会に比べると本当に気が緩むぐらい安全な環境だと思うんだけど、まあ、ここ自体はお店もやってるし、もちろんそういうちゃんと大事なものの管理とかはきちんとはしてるんだけど、なんかもちろん都会ほどねそんな心配はなくて、なんだけどお店として、監視カメラはあります、うん、セキュリティはちゃんとじゃあ今日はこの近くの自分の好きな場所にちょっと行こうと思うんだけど、ちょっと一緒に行く。It's so cold. Yeah. I love it. この水はコーヒーに使うとこうミネラル分が高すぎて香りが飛ぶんだよね。だからひたすら飲み水使ってる。でしかもこの水は永遠に腐らない、永遠に劣化しないっていう特徴があるって地元の人が言ってた。なんかこうまず第一にその自然の環境でマインドをこうきれいにするっていうのが大前提としてあって、お水が美味しいとかプラスその拠点としての機能、さっき言ったっていうのがこううまく融合してるっていうか、なんかそういう気分で、なんか怖いとか不便とかっていうのはもう二の次で、それよりここを中心に何ができるかっていうのを考えるとワクワクするっていうような感じかな。Do what you wanna do in the mountain. Good to get some inspiration.There's no need for hesitation. Whoa, do what you wanna do in the mountain. Oh, in this rain, I sing along in free. In the mountain, I'm free. In the mountain, do what you gotta do.What you wanna do, ooh.